Gobièrnu tin responsabilidat pa kumpli ku su ku su kompanianan ku e ta traha kuné. Si gobièrnu no kumpli kuné, konsekuensia ta ku nan lo tuma sierto pasonan. I nan e bisa bo un kos, mi ta kere, sòri p'esei, mi mi ta kere ku ta hopi importante pa realisá ku si gobièrnu no no ta kumpli ku eseinan, pero gobièrnu ta hasi asina importante pa kumpli ku un narko helikòpter, esei ta bisa bo e ora kon gobièrnu su prioridatnan ta. Tin kosnan importante pa bo por perkurá pa bo organisashon funshoná. Mi ta bisa bo e tempu aya e kuerpo ta ta hopi kontente ku e un miyon èkstra ku nan haña. Si gobièrnu no por kumpli, e ora gobièrnu mester tuma pasonan pa perkurá pa kumpli pa e organisashon por sigui drai. Gobièrnu aki, na informashon ku ami tin en todo kaso, a nombra masha tiki polis, por ehèmpel, den e último seis aña. Mi no sa si aña aki nan lo bini ku un opleiding, pero en todo kaso nan ta kore hopi atras pa loke ta pone personal den servisio i kennelijk awor aki nan ta kore atras pasobra nan no ta kumpli ku e pagonan i si esei sigui asina logikamente e ta bai hasi e funshonamentu di kuerpo polisial muchu mas difisil. Pero si mi mira kon hopi nan ta sakando plaka for di pueblo awor aki, kon nan ta batiendo e pueblo pa saka miyones for di sako di pueblo, mi ta supone ku si nan tin e prioridatnan korekto ku nan lo mester por paga pa e debenan ku nan tin abri.